Gudde Moien alleguerten. Als President vun der Biisser Eventkommissioun sinn ech frou, Iech am Numm vun all de Veräiner, den Exposanten an der Kommissioun de Chrëschtmaart 2021 hei am Frounert zu Biissen virstellen ze kënnen. 1981, 2021, jo 40 Joer sinn et mëttlerweil hier, dass déi éischt Editioun vum Chrëschtmaart hei zu Biisse stattfonnt huet. An deene 40 Joer huet sech immens vill geännert. D'Plaz ass méi grouss ginn, vill Veräiner an Exposants sinn derbäi komm. Dëst Joer si mer frou 18 Veräiner an 22 Exposants ze hunn, déi es hir kënschtleresch a kulinaresch Spezialitéite virstelle kommen. 40 Stänn fir 40 Joer Chrëschtmaart, wat wëll een do méi? Majo wéi wier et mat engem Christmas Afterwork de 26 November ab 17 Auer hei am Frounert? Kommt roueg mat ärer Famill oder mat Kollegen no der Aarbecht gemittlech hei eppes iessen an drénken an an dëser wonnerschéiner Chrëschtdagsatmosphär a Begleedung vun engem schéine Concert. Dann geet et Samsdes op der selwechter Plaz ab 11 Auer weider, wou mer dann direkt de Kleeschen kënnen begréissen, deen op Biissen hei op Besuch kënnt. An dann ass iwwer de ganzen Dag bis 22 Auer fir Aktivitéiten op eiser Bühn garantéiert, vu kënschtleresche Showen bis Concerten. Mir freeën eis also, sief et de 26. Oder 27. November, Iech hei am Frounert op de Chrëschtmaart kënnen ze begréissen. Denkt drun, et ass e CovidCheck-Event an de ganze Programm fannt der op www.biissen.lu.